Bezbroj puta smo večeras otpjevali Presveta Bogorodice spasi nas. To je naš uspjeh i vapaj. Neko može da misli u momentu kad bi eventualno trebalo da izađemo na barikade, da branimo svoju crkvu i svoju vjeru, da je suvišno i da je povlačenje upravo se samo Bogu molimo. Mi se Bogu molimo upravo zato i Presvetoj Bogorodici da nam da snagu, da nam da razum, da nas umudri. Rusi kad dođu u našu crkvu Svetog Nikole, uvijek pitaju koliko je staraca. Pa kad kažemo da nije mnogo stara, kaže, osjećamo nešto posebno ovdje. Kod Rusa to kaže namoljena je crkva. Crkva u kojoj su se umnožavale molitve. I zato ovo naše svako večernje okupljanje i umnožavanje molitava u stvari najveća snaga crkve. Najveća snaga pred prestolom Božijom. Gospod na svaku noć preispituje koliko smo mi spremni da svoju nadu položimo upravo na njega. Sva naša snaga je u Gospodu. Krepost moja i pijenje moje, Gospod, bistveno spasenje. Snaga moja i pjesma moja, Gospod, i on će mi biti spasenje. Ovih dana svuda okolo čitate, pratite, hiljade ljudi izlaze na ulice i mole se, ali potom se sve završi u hramu, pa onda se izađe na ulicu da se da do znanja da stojimo u svoju crkvu, da stojimo u svoju vjeru. Mi ovih dana nismo imali još mnogo prilike za izlazak na ulicu, razne dešavanja na ulici, ali zato sutra sutra večer, kad završimo moleban, izaćemo sa svijećama rukama, mirno, gospodski, kroz grad Kotor, da okradimo grad Kotor, u kome se dešava mnogo toga i lijepog, ali ne uvijek lijepog. Znate sami ko jedva čeka da nešto, bilo što se desi, a da to ne bude onako kako to priliči ljudima, Srbima, pravoslavnima i svi drugi pravoslavni bude o tome kako se ko izjašnjava. Nek se izjašnjava, god hoće se izjašnjava, ali neka čuva i drži svoju crkvu. Danas mi je prišao na ulici čovjek, baš sam se iznenadio, koji je potpuno na drugoj stranu nekog smisla riječi, kaže, podržava i istrajte. Prosto smo svi prijatno iznenađeni ko se podržava ovo što se mi borimo. I zato nikakve eksterne stvari nećemo raditi. Pogotovo, već sam sinoć to rekao, što očekujemo da će nam napraviti provokaciju na Badnje večer. Mi na Badnje večer nećemo odstupiti za milimetar od onoga kako to radimo svake godine. Međutim, tamo zaista postoji prostor. Kad se dolaze ljudi koji donose badnjake, kad bi s jedne strane, orače s druge strane, postoji prostor da se neko ubaci i da se napravi provokacija. I bez ovih događanja mi smo ponekad morali da intervenišemo, da uklonimo one koji su odstupali od onoga što pripada toj noći, toj svetoj noći. Ovi dani i ove noći su svjedočanstvo naše pred Bogom, pred Presvetom Bogorodicom, pred svim svetima, onima kojima su se vijekovima naši preci molili, uz koje su stasavali kao ljudi. Stasavali su u ljude dostojne pamćenja. Jer kad čovjek prođe, onda iza njega ostane samo ono dobro što je činio i ono što je, kakav trag iza sebe ostavio. Ima onih za koje čovjek kaže, ne znam šta bi mogao za njih da kaže na onoj posljednjoj uri, i zato narod razmišlja o tome šta radi u životu i treba se spremati za onaj dan kada treba izaći pred lice Božije. Naša odgovornost je ogromna, posebno u ovakve dane, da spriječimo sve one koji imaju namjeru na bilo koji način da
da nas umalovaže, da na bilo koji način prikažu da je naša borba nasilna. Sino se spomenuo, ni manje ni više, eto, Rusija stoji za nas. Znate, oni nikako da shvate da mi, koji smo vjerujući, da sami osjećamo prije svakoga, sve što radimo, mi se to prekrstimo, Bogu pomolimo, pa radimo. I zato nas stvari ide od ruke. Oni koji se nikad Bogu ne mole, oni misle, nas u najbližem slučaju posmatraju kao da je to nekakav folklor, da to što mi radimo, to su neki običaji. Ovo nisu običaji. Mi koji živimo život u crkve, živimo tako, pored posta i molitve, ali mi se pričešćujemo i sjedinjujemo sa živim Bogom u svetoj tajni pričešća. Živimo Hristom. Na jednom mjestu apostol Pavle kaže, ne živim više ja, evo živi Hristos u meni. I zato mi koji se pričešćujemo znamo da je snaga naša u imenu Gospodnju, u imenu onoga u čijime smo prigašteni, u imenu onoga kime se pričešćujemo. Svaka manifestacija je pokazivanje nečega u čemu se vidi snaga Božja. Zato sutra kad budemo išli kroz grad, mi svak sa svojom svijećom i u molitvi proćemo kroz grad Kotor, pjevajući samo crkvene pjesme i na taj način ćemo izaći iz hrama, tek toliko da damo do znanja da želimo u ovome gradu svako dobro, jer imat ćemo u rukama i svijeće, ali kad i oni su, ukadit ćemo ovaj grad, ukadit ćemo i sve one koji nam ne misle dobro, ali ne da bismo im bilo čime navodili, nego naprotiv, da se urazume i oni naši sugrađani, a znate da je nekoliko naših sugrađana glasalo gore, koji nisu dostojni ovoga grada. Jesu dostojni onih najgorih u ovom gradu, a i tako je bilo vrlo mnogo. Dakle, sve ono što radimo pred lice Božje. Sve što radimo za dobro svoje. I za dobro naroda i crkve koje pripadamo. Dakle, molit ćemo se Bogu dokle trajemo, a naša molitva će se uzdići do lica Božjeg, Bog će čuti naše molitve. Ovih dana naši su se neki takozvani intelektualci, samo treba pročitati ta imena, pa će biti jasno o kome je riječ, koji kažu kao za Boga oni su digli glas protiv toga što se mi bunimo protiv zakona. Zamisli, otimaju nam imovinu, otimaju nam sve, otimaju nam ime, a mi se za Boga bunimo. Međutim, kao reakcija na to pojavila se respektabilna grupa intelektualaca pravih, evo već 10.000 potpisnika ima ljudi koji su od kredibiliteta. Ali ja večeras nisam spomenuo nijedno ime, niti imam namjeru, jer bi pogrnio ovo sveto mjesto, što bi mi odgovaralo da nas proglase za ono što nismo. Zato, neka se niko ne čudi što ja koji nikad nisam nešto bio mnogo pomirljiv, nego sam bio često ovako mirno i pomirljivo govorim. Ljudi, ozbiljenih trenutak, odavno Srpska pravoslavna crkva nije bila pred ovakvom ozbiljnom pričom. I zato sad treba biti staložen i miran, ali u čvrstoj molitvi, odlučni da molitvom branimo svoju crkvu, ali ponavljam, posle svaki put to kažem, ali ako da treba, ići ćemo i drugčije. A to znači da je posljednja linija odbrane, a to znači da smo spremni kao naši preci živote svoje položiti za crkvu svoju i da braneći ono što niko ne može da nam uzme. Probat će, neće uspjeti. Vidjet ćete da će Bog, da će sve to proći, nebo i zemlja će proći, kaže Gospod Hristos, ali riječi koji neće proći.
Zato, neka nas Presveta Bogorodica čuva, a sutra u ovo isto vrijeme recite svima da sutra idemo kroz grad i da sutra, ako Bog da, prođemo kroz grad opet mirno, molitveno, vratit ćemo se ovdje da se poklonimo Presvetoj Bogorodici. Amin.